Elagu London! Rippa lakku! Elagu London! Rippa lakku! Tere hommikust! Londonist me alustame oma päeva, mis see on, mis jooksen pokaali... Prosecco! Alkoholivaba Proseccoga! Ja hakkame vaikselt liikuma Londoni poole. Hetkel me ööbisime... Mul oleks jälle meelest ära, kus me ööbisime Watford. Watfordis. Ja me üritame üles leida metroopeatuse. Ei, jah, metroopeatuse. Ja jõuda Londonisse. Eile ekslesime me taksodega lennujaamast. Meil oli interneti. Interneti hind on 12 eurot poole gigabaidi eest. Nii et me üritame kohalikega suhelda. Õnneks me oleme inglismaalsega, inglise keelega saab kõik asjad tehtud. Ruumtuuri teeme õhtul, siis kui me tagasi tuleme, sest praegu on kiire, me peame juba jooksma. Me jätkuvalt ei tea, kus... Me teame, kus asub metroopeatus, aga me näeme seda praegu ainult siit, sest siin meil on wifi. Et kui me siit välja kõnnime, siis me oleme oma pead nii-öelda, meil ei ole mingeid juhiseid, nii et meie ainuke abi on kohalikud ja screenshotid Google Mapsi piltidest. Ma loodan, et me jõuame ilusti kohale. Selline on meie vaade õue. Vaadake reaalselt neid kahte autot, neil on sentimeetr vahet äkki parkides. Me elame siukestes pisikestes majakestes. Me elame ühes samasuguses siin Airbnbs. Hästi ilus kohake on see Watford ja meil on siit metrooga väga hea ühendus Londonisse. See on meie elutuba, selle saame kohe ära näidata. Me magasime Airiga siin diivanil. Ja ülejäänud korterit vaatame hiljem. Tagurpidi liiklus on täiega harjumatu. Kõik autod sõidavad valel pool teed. See on esimene ja viimane telefoniputka hetkel, mida me Londonis näeme, sest need on siit reaalselt vist ära korjatud ja asendatud uutega. See on täiega kurv, see ma ei ole kunagi näinud. See on reaalselt esimene ja viimane, ainult et seest on see tühjaks tehtud, kõik on ära korjatud. Aga vähemalt me nägime telefoniputka enda ära. Ühe leidsime siit Tower Bridge'i juurest. Teeme vahepeal kiire update'i. Me oleme nüüd päris paljudes kohtades käinud. Seda kõik oli nüüd eelnevalt näha. Mul kõik juba meeles ei olegi. Kell on praegu hetkel 3:30. Liigume siin vaikselt pargis ringi ja otsime siis pubi, kuhu sööma suunduda.
Meil on suht soe, nagu näha, on näost päris punane ka. Päike on päris korralik, arvestas, et siin on mingi 21-2 graadi. Ja ilmaga läks meil täna suht hästi. Homme lubab veid külmamat, aga homme me teeme siis rohkem nagu siseruumis. Käime muuseumites ja nii edasi. Seal pool on vesi ja siit tuleb meie reisi seltskond. Me oleme täna terve päeva ringi reisinud nende undergroundidega, mis on siis tubes, metrood, eesti keeles metrood. Üli hea liiklus on, siin me oleme igalt poolt saanud igale poole kiirelt Google Mapsist lihtsalt vaatasime, kust kuhistuda. Ja väga odavad hinnad on 1,20, mul ei ole rohkem siia maani maha läinud raha kui ainult 1,20 kogu päeva nende sõitude eest. Ei tea, kas läheb, võibolla mitte. Nüüd see on väga, väga mugavus kohas elame. Me oleme siit veits Londonist eemaal, aga väga kiire ja lihtne sõit oli siia ja Londonis endal. Siin sees on see liiklus ka täpselt sama hea. Siit vaadates paistab London Eye seal kaugel. Seal me käisime kohe hommikul, me saime kohe metrooga Big Benni kõrvale. Hetkel oleme sellises looduskaunis kohas. Jäätis äärus. See on nagu küpsis midagi. Jäätis, see on šokolaat, on lihtsalt hästi sõike õhuline. Jäätis. Ei ole jäätist. Taga käivad mölki mängimised, mängivad mölkid. Next day. Tere hommikust Londonist, täna on meie teine päev. Ma arvan, et ma võin kõigest öelda, et me oleme üsna läbi kõnnitud. Jalad all väga hästi ei liigu enam. Aga me ei anna alla. Me oleme täna siis teisele poole Londonit, sinna Hiina linna poole. Üllataval kombel sai meil eile väga palju kohti käidud ja tegelikult me jõudsime eile Hiina linna välja Exceldes. Aga täna me läheme. Piilume sinna vähe rohkem ja plaan on käia siis veel mingites muuseumites on ju. Kui saame, kui järjekord pole nagu eile 2 kilomeetrit. Ja mingi liblikate koht oli ka, mille nime ma peast ei mäleta. Me otsustasime täna hommikusöögi kodus süüa. Me tegime, või noh, mis me tegime. Anti tegi meile muna, lõikas kurgi tomati, mis ta veel tegi praadis peekonit. Meil on kõigil hiiglaslikud võikud ees, sest saajad siin on hiigel suured. Et see on meie tänane plaan. On aeg filmida room tour või õigemini vist apartment tour, sest meil on siin rohkem kui üks tuba seekord. Ma hakkan siit algusest pihta. Uksest sisse tulles on siis kohe köök elutuba. See on tegelikult diivan, mis kõib lahti ja meie Airiga siis magame selle peal. Siin oli sõike tugitool, mis tegelikult oli siin, aga me lükkasime sinna, et on meil esi oleks. Väike kohvilauake, mingi teine lauake ja telakas täitsa ka olemas. Siin on külmkapp, keset tuba ja siis on köök. Meil on siin kõik vajalik olemas, rösterid, ahjud, potid, pannid ja isegi pesumasin. Aga me ei tea, kas me saame seda kasutada, sest siin pole kohalik pesemisvahendeid. Ja meil ei ole väga mõtet poest osta, kui me ainult ühe korra tahame seda kasutada. Nii et köök on täitsa funksionaalne, mikroline õhi, 3 baaritooli, mahtusime ilusti ära. Siit väga mingit vaadad, pole siin on naabri otsa. Siis siit edasi saab vetsu, vainituppa. Siuke pinti 60 on siin siuke vanaaegne. Tuli käib siit olema nöörist. 2 eraldi kraani külma ja kuuma jaoks. Ja see on Landlord Special värvitud. Siuke nagu, jah, inglismaget, mulle tundub. Siin on mingid kohalikud tussikeelid asja vist, ma ei tea, kas nüüd see on täis, ei tundu küll olevat. Ja seal on siis meil kohe naabrid vastas. Ja siin on siis viimane tuba, magamistuba siis, kus on riidekapp. Nemad magavad siin toas, neil on siin suruvoodi öökapid ja romantilised lambikesed. Meie kõik ööbimiskohad on võetud Airbnb-st, sest nii on lihtsalt kõige odavam. Arvestades, et me oleme neljakesi ja hiljem viiekesi.
hotellide eest me maksaksime kõvasti suuremaid summasid. Aga kui me ööbime Airbnb-de, siis see on keskmiselt 35-40 eurot öö ühe inimese kohta, mis on siuke, no, küllaltki soodne minu arust lähemalt. Aga me pakime oma kodinad nüüd kokku ja hakkame vist vaikselt sättima üks hetk. Ma üritan täna veits rohkem näidata. Eile ma lihtsalt tegin telefoniga klippe kohtadest, kus me käisime, aga ma üritan täna veits rohkem rääkida ja näidata. Eile lihtsalt me käisime suhteliselt siukselt nagu tempakalt kogu Londonile tiiru peale, aga täna me vist keskendume rohkem nagu ühele poolele. Nii et vaatame, mis saab. Me ise ka veel täpselt ei tea. Kõigepealt tuleb kõndida metro peale ja jõuda kesklinna ja siis vaatame edasi. Jõudsime Kensingtoni parki ja suundume Kensingtoni palee juurde. Jõudsime Kensingtoni palee juurde ja üks meist läks vetsu otsima, ma arvan, et 15 minutit tagasi vähemalt. Ja on siia maani teadmata kadunud. Ja kes ei tea, siis see Kensingtoni park, kus me hetkel oleme, on hiiglama suur. Ja vetsusid on täpselt umbes null. Või noh, okei, okay, üks kuskil on. Vähemalt sildid. Vähemalt silte on hästi palju, et iga nurga peal on vetsud, aga pooled vist olid kinni. Ühte me otsisime, seal küll vetsu ei olnud. Nii et park on suur ja ilus ja lahe, aga vetsus käia ei saa. Arvestasid sinna laste mänguväljak ja jõhkled palju inimesi ja lapsi, siis ma ei kujuta ette, kuidas nad kõik vetsus ei käi. Siin on see palee hoo. Seal on palee isa. Päris ilus on siin. Praegu lõigatakse neid puusaid kauniteks ilusateks. Seal keegi paras jagu tegeleb sellega. Vasti lähme sinna gardenisse ka, äkki kui me lõpuks airi kätte saame. Vetsuringilt. Üks põnev asi, mis me veel siin parkis nägime, olid politseinikud hobuste otsas. Et politseinikel oli auto parkitud kuskil siia tee äärde. Kaks tükki oli neid, kui me eksime. Ja mõlemad sõitsid oma hobustega siin parkis ringi. Princess Diana of Wales. Siin on tema Memorial Garden. Hästi lahedad, sellised kiluaugud on igal pool. Näeb päris pinge välja. Mingi väike luik. Ma kahtlustan, et see on äkki tema pere seal. Pakun, ei tea täpselt. Väga ilus koht. Selline näeb välja underground station. Siin pole praegu ühtegi inimest. Meie metro just sõitis ära. Eeme maha. Või no õigemini, ametlikult nad kutsuvad vist tubideks neid. Underground tubes. Tulime siia vaatama. Nüüd liikaid midagi pole reklaamid, mida on seal taustal ka näha. Aga selle asemel mängib siin mitu päeva järjest Nike Air reklaamid, mis on nagu väga pettumust valmistav. Sest me lootsime näha midagi muud. Nagu ükskõik mida muud, aga siin on konkreetselt nagu Nike Airi reklaamid lihtsalt hommikust õhtuni. Ja muidu siin on igast muid lahedaid asju. Me otsustasime hoopis Primarki minna. Käisime Krispy Kreme donutsites ja võtsime 14 donutit. Vähme neid kohe maitsime, need on soojad ja värsked hetkel. Aga praegu teil ohtis johtuma täna äkki. Sa pead tribima. Jah, ja sõnaga me lähme neid kohe maitsime ja siis me saame teist testida. Me tellisime Starbucksist kaks jooki. Siin on üks oli Mango Dragon Fruit Refresher ja teine oli Strawberry Cream, mingi frappuccino. Nüüd tuleb teist test, sa maitse seda. Ja mu nimi on Eria, Y-ga, aga pole hullu. Jämm. Maitseme teist ka. See on nagu erinevad kihid, kui mulle tundub, et need on värvid. See on nagu lihtsalt tavaline piim minu jaoks. See on veits juba hapukas natuke. Ei ole üldse ta hapukas. Küll. Maitse. See on jah nagu piim ja maasikad, aga ta on hea. See on hea. See on hea. Kas ta just oma hinda väärub? Jäätis. Jaa. Maasikaga. Väga hea. Jäätis. See on ma ei tea, mille maitsega. Ma mõtlen, see hind oli äkki viise. Midagi taolist. Ta ei ole nagu väga otav, aga natuke võib lubada. Ma ei tea, peaks olema Dragon Fruit. Me approvisime Starbucksi joogid. Mulle maitseb see rohkem. Airile maitses
see rohkem. Võibolla hapukam, siis oleks parem. Jah, sest siin on tegelikult on jällegi, ai, dragon fruit on ju magus. Me jõuame nüüd nende donutiteni ka, me võtsime 4 glazed donutit. Iga ühele üks anti vist ei tahtud, nii et me saame boonusena veel siis. Ma nüüd näitama ka. Klassik on see. Nii, näevad väga head välja. No nii, kes julgeb maitsta muga koos? Koos on murenev. Lõhnab täiega hästi. See on meie maa. Ja koksu ka. Cheers! Oh my god, kui hea! Kui on nii maitsuvad, oppi kui hea! Need on nii maitsuvad. Antile rootsud, Antile meeldiks hea. Nii õhulised! Eesti sõõrikud kohvid ka on üksed paksud ja mätsked. Need on nii, oh my god! See saab ärida kohe. Ma ei saa Eestise tagasi kolida niimoodi ju. Paned selle siia. Ära see kikker tõrnest huvitav. Ei lõi ka kikker tõrnest. Nii õhulised. Nii tänane soolane, sõike väike vahepala. Mis see on? Mais vist. Lihtsalt mais, okei. Crispy mais. Siis see vist oli fish and chips on ju. Selle kohviku fish and chips on hoopis teistmoodi kui selle teise oma. Kikker tõrnest on jälle. Ja üks Guinnessi õluga. Meil sai söödud, me suundume edasi Hiina linna. Me ei tea tõest, mis endast kujutab. Me nägime ainult eile ilgsamisi neid oranje loternaid. Ja me läheme vaatame, mis seal huvitavad on. Ja kui väga mitegi pole, siis silma ilu on ikka. Siis me tegelikult olemegi vist enamus kohti läbi käinud. Me oleme päris suure ringi teinud kahe päevaga. Siis vaatame edasi. Siin näidetakse Harry Potter and the Cursed Child näidendit. Me oleme hetkel väga kadedad, et me ei saa seda vaadata. Nii lahe. Chinatowni sirvid paistavad, lotternad paistavad. Lähme vaatame. Me ei ole isegi veel Hiina linna sisse jõudnud ja siin on juba igal pool lotternad. Siin on ka üks hiigel lotern. See Hiina linna on päris pikalt. Seal vist kõrval tänav läheb ka veel Hiina linna all. Me kohe läheme ja piilume siin oppoole ka. Siin on teine tänav. Seal on juba mingid suured need, mis on mingid sümbolid asjad, väravad. Siin on need suured võimsad väravad nüüd. Ja siis teine Hiina linna täna paistab sealt pikkelai. Me leidsime eile poest sellise Red Bulli, sellist ma ei ole Eestis näinud, Forest Fruit maitsega. Ja sugar free. Selline Red Bull me ei ole Eestis näinud. Võibolla me lihtsalt pole tähele pannud. Aga meil on nüüd eesmärk seda maitsta. Ja ma tegelikult natuke loodan, et see ei ole väga hea, sest kui see on väga hea, siis... Siis sa jõud ära. Siis meil Eestis ei ole seda. Sa tee airi oma lahti. Ma saan seda. See lõhneb natuke imelikult, nosuta. Ma tean küll. Siis. See on magus, väga magus. Ma arvan, et ma ei tunne puudust, et teda Eestis ei ole. Isegi minu jaoks liiga magus. Mulle meeldivad magused asjad, aga see on nagu väga, väga, väga liiga magus. See on too much. Igal juhul, see ei ole paha. Aga see on väga, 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 väga magus. Me käisime täna ostlemas ja mõistime rohkem kui paar asja, ütleme siis nii. Alustame raamatutest, Aili ühtis endale kaks raamatut mingist kohalikust tundmatust raamatupoest. Seal oli see diil, et ostad ühe eesti sest poole hinnaga mingist seksioonist. Ta ühtis endale kaks raamatut. Esimene on siin ja teine on siin. Ma ei tea, mis raamatud on, need olid ulme või mingi sci-fi. Need konkreetselt olid vist ulmekad. Nii et me nüüd hoiame neid käes, kui me lennujaama lähme, sest me oleme seljakottidega. Meil on vaja terve hunnikriide selle remahutud, nii et igaüks läheb raamat käes. Alustan Peili asjadest. Me leidsime liiga palju nuinusid asju. Tal on mini hullus. Me ühtsime talle mini sokid. See ei fokuseeri ära, ma tõesti ei tea miks. Aga miniga sokid, siin on kaks paari. Hind oli 1,50 poundi, mis on mingi alla 2 euro natuke äkki. Meil see vahepeal kaamera akku tühjaks, aga me nüüd jätkame viits teise nurga olt. Loodame, et ei ole väga suur probleem. Aga ma ostsin endale sellise AirPodide case'i, sellise seentega kaane.
Airile meeldis seente, aga me valisime maasikate ja seente vahel me valisime seened. Ja edasi me liigume peili asjade juurde. Peilile võtsime kleidi, siukse sinise, suvise, väga lihtsa. See maksis 3,50, kõik on poundides. Ma ei hakka neid eurodesse ümber mõtlema. Järgmiseks on kaks trikood. Esimene on siuke tavaline spaas käimiseks triko, satsidega, lipsudega, mis iganes. See oli siis 5 poundi. Ja täpselt sama mustriga on siuke pikk triko, nagu just rannas käimiseks, õues käimiseks, mis on UV40 kaitsega, ehk me ei pea teda päiksekreemiga määrima, tal enne oli ka siuke sarnane, aga see ei ole väikseks. Ma võtsin 92 suuruses kõik asjad, seega ma loodan, et see mahut tale selga, kui ei mahu, siis mahutame. See oli vist 9 poundi. Edasi me võtsime talle 2 dresside komplekti, võib vist öelda. Üks on siuke liblikatega, Aili käes on püksid, väldise põles. Need olid 2,30. Püksid on, mis saab. Oleme nii otsuska 2,30 ja jälle 92 suurus. Siuke liblikatega komplekt, tahaks endale ka siuke. Nii pehme ja mugane välja. Ja teine on täpselt samasugune komplekt, lihtsalt, et täpiline. Sest teised mustrid otsas, me tahtsime tegelikult arbuusidega või delfiinidega, aga neid ei olnud, seega saime need. Ja need on siis ka mõlemad 2,30. See on ka nuinu, midugi. Kõik öelda, et see ei ole nuinu. Siis me saime endale pijamad. On pijama õige sõna või? Tuduriided. Pijama. Airi ostis endale sellise pruunikomplekti triibulise. Siukest oli roosad ka, mis meenutas hullud seda Victoria Secreti, seda pijamad, mis hääl nende poes müüakse. See kahene komplekt oli 15 poundi, mega nõnno. Kus su püksid läksid nüüd? Püksid, ma ei tea, mida ta siin seob. Püksid on täpselt samasugused. Mulle ei olnud matchivad seti, sest need olid ära ostatud ja numbrid olid otsas. Aga kokku tuli selline komplekt. Ülemine ots on pruunikas ja alumine on veits heledam pruun. Ja need olid, ülemine ots oli 4,50. Ja alumine oli sooduk, ei, ülemine oli sooduk, aga 3 ja alumine oli 4,50. See hinda ei ole. Just. Ehk siis ülemine on siuke tumepruun ja alumine on hele. Ma tahtsin ülemist ka heledat, aga numbrit polnud. Aga ei ole midagi, need sobivad ka kokku. Edasi osteti meie väiksele vennale riideid. Näitame need ka siis kiirelt. Mis iganes, kes iganes on NBA, siis siin on mingi siuke särk. Nime. Ja matchivad püksid. 30 on oluline. Okei, vabandust, 30 on oluline. Minu, meie viga, me ei teadnud, et see oluline on. Edasi on siis särk, Chicago Bulls ja siis Bullside pusaga vist, mul on tunne. Okei, see on täiesti mega pehme, väga mõnus materjal. Siuke valge, suur, mõnus, pehme pusa. Markusele siis ühedel ujumispüksid. Võimalikult erksad, et kui uppuma hakkab, siis on näha, et uppub. Ilma naljata peab olema, muidu ei ole näha, kui keegi kuskil uppub. Ja siis võtsime kingituseks sugulastele ühe siukse UK lipuga särgi. See komplekt? Üks komplekt ühele neiule. Siuke tume särk, sa näitab ükse siuke tume särk ja mingi tie-dime, kuidas sa ütled selle kohta roosat püksid. Teine oli siis kleit. Teksa kleit ikka nagu. Just. Siuke pikk. All on siuke nunnu satsi äär. Ja kõige viimane asi, kui ma nüüd ei eksi, on vist triiksärk kellele. Triiksärk Andrele, kes Andre on. Kutile, kes sõjavetke läheb. Eestlased ei sõgi, eestlased kaitsevad! Siis ta kaitseb nii, et ta tuleb tagasi ja saab särgi. Andrele, tark. Boyfriendile. Täna me vist rohkem midagi ei tee, kell on juba 10. Me teeme hetkel pitsat, hiline õhtusöök. Ja homme lendame juba Pariisi, nii et Londoni video lõpeb hetkel siin ära, ma arvan. Ma loodan, et teile meeldis see video, kui jah, siis vajute like ja subscribe. Ja näeme juba järgmises videos, ehk siis Pariisis. Ciao!